Bon dia, si. Nos ta di Facultad di Hospitality and Tourism Management y nos a haya como proyecto final di Events Management pa por recauda fondo pa un non-profit foundation y nos a kies Cares for Ethan. Nos lo hasi un rifa, cu ta solamente 10 florin, cu lo yuda yega na e fondo pa posiblemente nos yega na un rolstoel pa Ethan. Ah. Conta nos mas di loke ta e loke Ethan ta sufri. Ok, Ethan ta un mucha homber di 6 aña, cu a nace cu un malesa cu yama epidermolysis bullosa, miho conoci como EB. EB ta un malesa genetica, dus no tin cura pe awoki na mundo. Anto, un curpa normal, manera nos, nos ultimo dos lagen di nos cuero cu yama dermis, cu epidermis, ta produci, nos curpa ta produci un proteina cu ta wanta esaki hunto. Pero den caso di Ethan, esaki no ta pasa. Anto, p'esey cu poco movecion, un tiki coremento, bo mes mucha di 6 aña, un tiki movimento, ta haya blarnan cu despues ta conduci na herida. Anto, p'esey nos ta probando yuda awoki, pa yuda Ethan pa yega na un rolstoel, pa asina nos por, nos ta haciendo rifa pa yuda pa yega na un rolstoel, pa asina por yuda e su mama tambe. E ta birando mucho grandi, su mama no por carga hopi mas. Varios di caso aki cu por ta altura riba nos isla, of e toch un caso unico? Esaki ta un caso unico na Aruba. Rond mundo si tin mas muchanan cu ne, pero awor aki na Aruba no tin ningun caso di esaki. No, pronto. Check un rato cu Anaís back. Anaís, conta nos un poco mas di ubicacion, unda asina aki nan por aporta na causa aki. Ok. Nos puntonan di benta ta Shahai Takeaway, J. Herman Snack y Ala Blanca Lottery. Pero tambe por message nos riba e Facebook page di Cares for Ethan, unda cu nos por yega pa duna ticket si no por yega na nos. Diferente number di telefon cu nan por message, bon? Por tanto, nos por repasa e number, no? Si, uno ta 5629265 y otro ta 593-1688 y 561, just, sorry, 561-9627. Dia mas dia nan cu bo ta activamente buscando, loke ta fondo nan aki, ki dia mes e rifa tuma luga? E rifa lo tuma luga dia 29 di april. Anto, lo pasa riba Facebook Live di Cares for Ethan mes, riba su Facebook page. Dia mas invitacion na comunidad, aprovechando e camera di 24.com, pa asina aki hende aporta na boso causa. Ami ta invita pueblo di Aruba pa por yuda nos cu e causa bunita aki y tambe cumpra rifa. Of si no por cumpra rifa, nos ta comprende esey, pero si por please like and share e Facebook page di Cares for Ethan.